KT Channel thangpia hong etsak tangtang mimal kim tungah lungdamna thu a thakin hong puak ing ei. Tuni-in ah Ukraine le Russia vai dena i gensa a ban themcik a kicing zaw in ah behlapna hisak ding hi hang. Hih video i lut sung mah in ah subscribe a mek nai lote na mek unla, like le comment le share no i hih theih ciat ciat danin ah thangpia un cih tua thakin ah ngen kik nuam ing ei. In ah drone limlim pen ama i lenna ciang ding, a ci diam aw, ama i lenna tan ding cih pen a om hi. Tua ama i lenna tan ding val pen leng thei lo ahih manin ah Russia te in ah koi teng panin hong leng leh koi teng ban zo ding hiam cih pen amau i khat man ngaihsutna sa khat om hi. Ahi zongin ah amau i gin neih het loh takin ah hih danin ah gamlapi tak hong len zo pen lamdang mahmah sa uh hi. In ah Ukraine te in ah vanleng tualpi a nei uh mun nga le vanleng hon khat le nasemte i giahna, galkapte i giahna inn le a vai tuamtuam tampi tak mate, tuate pen kapsia hi ci-in ah gen uh hi. Hih tawh kisai in ah bang hanga tua tan pekpek Russia gam sung a thuk lamah va lut zo hiam cih dotna om thei ahih manin ah tua pen den in ah kong gen loh khat hi. Hih i muh danin ah Ukraine ten pen na sawmkhol mahmah ahih manin ah singbawm sungah singkuang dan bawl in tua sungah pen drone tampi tak koih hi. Tua pen mawtaw tungah senabeng cih dan pawl gual tungah pen a puak zawhzah khop pen tua teng a pua hi. Tua tawh a pai theih tantan pai in ah gamgi a nai mahmah galkapte duty na kim pan ci mai ni maw. Tua panin ah tua drone teng fit in ah tua panin ah lengkhiasak uh hi. Tua hi leh pen gamgi panin ah deihtak leng leh saupi tak va tu ahi ve maw. Tua a va tuk takte a sawmna pen va tu zo ci ni maw, va ban zo hong suak hi. A sawm uh pen galvanleng kapsia ding. Tua ciangin ah Ukraine kap uh hi leh Russia te in ah a galvan vanleng a zat lim, a lim zat mahmahna mun uh maw. Tua teng pen hih mawtaw pei tampi tak a nei, 2, 4, 6, 8, 10, pei 20 le cih bang a neite tawh khop taka a puak hih drone te pen lengkhiasak ciatciat in ah hih danin ah tua tawh a va kap uh ahi hi. Ahi zongin ah hihte i tumzawn pen lawhcing mahmah a, ahi zongin ka cihna ah Russia te in ah hih pen na na thei man veve ci ni maw. Na na thei man veve in ah bang na ci hiam cih leh na na kap pah ahi ve. A na kap takte Russia lamte na bang ci gen hiam, ci hiam cih leh drone pen 160 bang ka kapkhia uh hi ci ahi ve. Hi ta mah leh kapkhia mah inteh, a kapkhiat zong nei kha mah inteh. Ahi zongin a kapkhiat loh pen tam mahmah hi kha ding ahi ve. Vanleng zong tampi tak sia ci. Tua ciangin ah vanleng tawh Iran gam va kap kik ding hi leh a vanleng tual uh zong sia ahih manin ah tu ta dih bangin ah hua a gamla pek pan a hong leng diam kap dih kei hi leh tua kim nai teng a vanleng kuan teng pen, vanleng kuan ci leng la Kawlpau hi pen, vanleng tual teng pen sia hi ci ve maw. Tua hi tak ciang a ngaihsutna om lo in ah kido zong a lem het lo ahihna mate. Kidona limlim ah ngaihsutna mah na kisam in ah tua Ukraine te in ah a ngimkholhna uh, a gelkholhna uh, a mun, a mual, a bom tang koihna, a thau tang koihna le a na khempeuh koihna uh pen deihtak tel mahmah phot ding a ve maw. Tua ciangin a drone pen a tul a sim bang a leng ahih leh zong tua teng a veng ding, a control ding zong kisam lai ve. Tua hi tak ciang a ngimna bel sang mahmah, gelna bel omkhol dimdiam hi cih pen kilang mahmah maw. Tua ciangin ah hih drone te pen ama drone bek leng hi lo in ah bom tawh lengkhawm hi pah lian ahih ciang a, tua bom tawh lengkhawm ciang bek zong hi lo, bom vanleng tual khop bang a susia thei dih leh tai innpi khawng a kapkham zo dih a pen bom pen a lian mahmah kul ve maw. Ei theih dan pongah ei upmawh dan ah ci pak ni. Tua bom a lian mahmah pen ahih kei a leh sia zo lo ding hi zel ahi ve. Tua hi ciang a, a bom a lian khol lo a, neu mahmah, khauh mahmah ahih leh zong tua bel thu khat ci ni na maw. Tua hi tak ciang a hi tak a drone lengte pen ka gen nopna ah a neu keukau khut tum ciacia leng bel hi lo hi cih kitel mahmah photphot maw. Tua tak ciangin ah hih amau i kilemna, a lunggulhna uh, a gelna bang uh pen hi leh bang ci hiam cih leh, tua Ukraine te in ah ko ka gam ngeina ciang uh ka ngah ding uh a, tua ka gam ngeina ciang uh i thukim nak le pen kihona nei ni ci in ah, ahi zongin ah Russia in ah ko ka lakna sa ciang bel ko a hi ding hi ci den ahih manin ah tua kikal pen kiho thei ngiat lo maw. Tua ahih ciang a hih dan in ah a kikap kik ong hi. Tua ciangin ah Russia lamte zong pen mawtaw tawh hih i muh dan in ah meileng tawh maw, meileng in mawtaw pua in ah, tua pen mawtaw tampi tak ong paipih uh hi in ah, ahi zongin hih pen lamkal panin ah na na ki ambush ci diam aw, tua khat in ah na na kihih ahih manin ah tu dong pen a sawmna tung nai lo hi ci. Tua ahih manin ah hih Ukraine te in ah Russia te pen hih zah a a na kap gawpna, a na nuai gawpna uh, a na vik gawpna uh pen hih hangin ah Russia pen heh mahmah, heh mahmah ding bek tham lo in ah a galkapte mahmah uh zong pen 12 bang si hi ci ahih manin ah khat bek a si zong phuba kila hi mawk in amau maw. Tua ciang a galkap 12 si pah vilvel, kuate dan pau le si pah liuleu a cih dan in ah, tua dan in ah om mawk ahih manin ah, tua hi takte hih tak a galkap 12 site zong pen mi minthang mahmah le galdo dan a siam, galvai a siam mahmahte vive hi ci lai ve. Tua hi tak ciang a hih Ukraine te in ah ngian khat zang a na ong sep uh pen Russia te in ah om mawkmawk in ah en in ah kei bang um lo hi. Tua ahih manin ah i Russia te pen ong koici tat ding hiam? Ahih kei leh koi dan in ah na ong sem ding hiam? Ahih kei leh a koi teng uh ong kap kik diam cih pen kithei lo. Hi ta mah leh amau i gelna bel ahih leh kihona a nei kawmkawm a kikap hi in maw. Tua khat pen i theihsiam ding zong kisam mahmah maw. Tua ciangin ah Ukraine te pen hi ah galvan, Germany te in ah galvan na na huh kik in ah, hih bom te khawng na na pia dih ci in ah, hihte khawng pia mawk leh lawmte uh kimuang semsem dih maw. Russia zong lau lo. Tua tan a zong lau het lo mawk ahih ciang do ciatciat ahih teh maw. Hihte khawng nei toto lai le pen nasia mahmah ding ahi ve. Khauh pai mahmah ding hi. Ahi zongin ah mi pawlkhat in ah bangci gen hiam cih leh media pawlkhat in ah hih Ukraine te pen a huhhuh a om sung teng pen kidona khawl thei lo ding ahih manin ah galpi hong suak zaw kha ding hi. Tua ahih manin ah hih pen kihuhhuh kei zaw henla, kipanpihpih zaw kei henla, a hoih zaw in ah kilemna bawl mengmeng uh leh hoih ding hi a ci zong om maw. Ahi zongin ah hih vanlengte bel khut tawh lot, hih bomte pen khut tawh lot ci hi lo. Drone i puak zawh nam zong hi lo. Galvanleng ngiat in a puak kul. Galvanleng in ngiat in a puak leh hih cia a gol ci ding hiam aw, a neu ci ding hiam aw, tua cia khat in a pen khuapi sunga inn gol mahmahte khawng ahi zongin ah, leinuai a a omna buk, a bukpite khawng maw, a bukpi a toncipna uh, tuate khawng zong pen a khei kham mang thei ding sen hi mawk ahi ve maw. Tua ahih manin ah hih dan a German in ah, bangci dia Ukraine lamah galvan a khak kikna pen koi dan a ngaihsutna nei hiam ci-in ah pawlkhat ten dotna dan nei in ah, Russia gam a khuapi deuhte va kap ding a, a deih man uh a thautang a pia hiam? Ahih kei leh amau mahmah a kiven nading a, Russia ten a lauh theih nading a, a deih man uh a galvan a pia hiam ci-in ah gen uh a, hih galvan pen hih i muh dan hi in ah hoih mahmah maw. Ki-control thei ding hi lai ve. Control thei ding in ah hih galvan in ah, hih galvan hih thautang in ah, bom tang in ah ci ni maw, tam man mahmah ci lai ve. Ukraine te bang in ah lei dih hi leh pen tampi lei zo tuan het lo ding maw. Tua ciang ciang a hih pen vanleng tung pan ahi zongin ah a lot uh takteh amah pen a ut dan a mate i leng thei in ah, uk thei, ahih kei leh control thei ci ni maw, ki-control thei hi ci. Zong en leng hi mai ve hua, en le hang mei dan khawng nei in ah, a len dan dih, a control dan dih khawng, pangka khawng a tuam khawng nei le kilawm in maw. In galvan bel ahih leh khangto mahmah hi e gam khempeuh maw. Thautang nangawn a thau leng thei hi ci le zong upmawh huai napi in a thautang leng in ut dan a kawi len, tung len, niam len hi thei lai zen in ah. Tua ciangin ah gamla a kap theihna, hih dan in ah, KM 250, 300 cih dan in ah maw, leng thei in ah, tua banah hihte zong a kap huam maw, a kap khak theihna target a bang khatna zong hi pah in ah, a target bel man mahmah cihna hi in ah photphot ah ama i len zawh tan maw, ama i len zawh tan pen tua tan leng thei cih maw, ama i khauhna tawh tua hi in ah, hihte pen hi ah, na en leu cin amau i tazeih ci dia maw, i a lan lim om ai ve maw. Tua pen amaute i bawlna a bawl ciatciat uh hi pah maw. Tua hi ciang a hih galvante khong zong pen maimai peuhmah lo zel mawk ai ve maw. Tua hi takte, Russia le Ukraine pen bangci ciang hong pai ding a, a lianzaw kidona om ding maw, Russia in hong kap kik leh, Ukraine in hih bom tangte khong zang dia a khuapi uh va sim nuam zaw a, tua dan a a mei lam a khoih masa hiam cih zong mate kithei lo. Ai ta mah leh, tua dan a lianzaw a zatzat leh Russia in ah nuclear nei mawk in ah tua lawn phei leh zong vaisah mahmah zel ding ahih manin ah thuthak penpen tawh kimuh kik sawm ni aw.